Tha sinn air an t-àm sin den t-seachdain a bhruidhinn nuair a bhios sinn a' dol air slaighd a dhùthaich ùr. 'S tu fhèin a thuirt e, Emily. Tha sinn a-nochd anns an Roinn Eòrpa a' gabhail sùil air an Spàinn, agus 's e Madrid prìomh bhaile na dùthcha. Chan eil sìthiche nam fiaclan idir anns an Spàinn, ach tha rud eile aca na h-àite. Tha luchag aca air a bheil El Ratoncito Pérez, agus 's e esan a bhios a' toirt air falbh na fiaclan 's a' fàgail tìodhlac no airgead nan àite. Luchag bheag, nach eil sin snog. Agus chan eil faclan idir ann an laoidh nàiseanta na dùthcha. Bha latha ann nuair a bha, ach chan eil iad idir ga chleachdadh a-nise. 'S iad aon de cheithir dhùthchannan aig a bheil laoidh nàiseanta gun fhaclan, agus 's e am Marcha Real an t-ainm a th' air. 'S ann às an Spàinn a thàinig a' chiad stapler. Chaidh a dhèanamh anns an 18mh linn mar phreusant do Louis an 15mh rìgh san Fhraing. Tha coltach gun robh suaicheantas rìoghail an rìgh air gach staple. Sin agad an Spàinn ma-thà, stapleran, luchainn agus laoidh nàiseanta gun fhaclan. Smaoineachail, càit am bi sinn an ath-sheachdain airson Timcheall an t-Saoghail, dèan sibhse cinnteach gu bheil sibh ceart gus faighinn a-mach.